Kuɔl. Yen akuma piny ëbën. Akuma kënë Turalei. Wek aa ca ŋuɔ̈th rin ë Turalei, tɛ̈m wun thiɔ̈k ke cök akɔ̈l, rin Nhialic. Yɛn, an cie raan ë tiɛɛl. Ku yɛn acie raan de raan yen aa tïc. Kënë yen ba lueel, akumadan Mayen Abun, yïn adek tiɛɛl kek amiɔl, wɛ̈t cïn kuec la Mayen. Yïn acɔk këdäŋ bɛ̈n ke ye kënë, ye kënë Turalei, ke nyiɛɛi ala na këc ku bɛ̈n Mayen Abun, ye kënë Turalei kën ka cï la. Ku ye kanu na ba akuma dïït, la bɛ̈n ɣɔn kɔ̈k yiic, ku ba Mayen Abun, ke gɔŋku abï miëth anin. Ku Mayen Abun ale guti. Eeŋö? Yen akuma ë Mayen Abun guti, ku na la bï Turalei ke gɔŋku. Eeŋö na ye këda cï la Mayen Abun? Ke cï bï Turalei, la Turalei akëc bɛ̈n Mayen Abun. Akuma acie ya man tit, ë ba yen ë rɔt tit. Këdan wään luelku, yen ka cï gɔɔc kekë wun, cɔl Majaŋ Aleer. Cuk jɔ luk ke kën Majaŋ Aleer ku tiɛɛl, cuk päl. Ënë ke wiëc ba dɔk. Wok acï Mayen Abun acuk man. Mayen Abun ee kënë Tuic. Ku Tuic ee kënë Turalei. Ama Mayen Abun ënë yeku lueel, ka mɛn Turalei. Ku mɛn ee wok lueel wok cï la Mayen Abun. Ke wɛ̈t ë kɔc luk, yïn cï luk wek raan, ku bɛ̈n la nyuc paan raan. Na ye kɔc la la akuma yic, ke ka la. Ee kënë ye la lueel Mayen Abun alë, na ca bɛ̈n akuma yic Turalei, ke yï bï kɔc Turalei, na cï kɔc Turalei bï, ke yïn cï luui ë kɔc Mayen Abun, yen awiëc ba dɔk wek kɔc Mayen. Ee kän wo yek raan ke ya akuma ye le luöi, ku la raan wël nɔm wook, bï ya wook, ku be looi. Na wiëc cuk kuŋ mɔ̈n Mayen Abun, ke lɛ̈kkë wook. Wook ëtɛ̈ɛ̈n wok aa nhiaar akumada. Acïn raan tɔ̈ akuma yic, ku mɛɛn akuma. Mɛn tɔ̈ yɛn ëtɛ̈ɛ̈n akuma, ku akuma yen aa luui. Le ba man, tiɛɛl awään jɔk ë cök. Mɛn ë paan cɔl Kuɔjök, rɛc gek dan yen tɔ̈ Madiŋ Abiɛl. Ŋot cie thök. Na cï thök, ke wo kony me wun ë piɔ̈k, ku ba de ka paan jak. Kuany ke ku bï wo miɔɔc, Mayen Aŋuam, bï gek dan bï tɛ̈ɛ̈m tooc. Na cäk ke gam ku cä ku dak akua, ke ka cï rɔt lëu. Ee yen këdan wään ŋot këc döŋ Kuɔjök cuk luɛl. Ee yen wël ke, ku na cie wek gam ei, ë kuma Mayen Abun, ku cä ku dak akua, ke ka cï raan gam ei buk luui. Tiɛɛl wek kɔckua, ee kë cï wɔ lany muɔl. Ee kë cï wɔ lany muɔl. Duɔ̈kkë lueel alë, amiɔl, ke Tuic en tit, acie Tuic en tit. Yen ka cï ja tic ke ye Tuic döŋ cɔl Majaŋ Aleer, yen wïc bï Tuic kë. Wok ben ku dɛk tiɛɛl, cie Majaŋ Aleer en jɔku bɔ̈ cök. Majaŋ Aleer en jɔku bɔ̈ cök. Të këc Tuic thök, ka de tëm, anɔŋ abï tïŋ wek thïn. Wo bï jam wɔl wadäŋ ke tïŋ cï kaŋ thïn, ku ŋɔ̈ɔ̈r ben la Mayen Abun ke cï luk looi. Aye pam, aye pam. Të wek mɔc lɛn, watkë, watkë, watkë. Lakin tik aŋɔ̈r bï bɛ̈n, tik aŋɔ̈r bï luŋ Tuic, tik aŋɔ̈r bï looi. Tik ëna man tiɛɛr, yen ka cï mony tök ke kut nïïm kathiäär, ku gamkë bï rëër mony tök arëët. Ee yen duökï ɣɛth wenïïm, ala na cï mony nɔn ë luk ke wook cïk ja kuany. Ala ke ka cï luk ja pɔ̈l kuany mɛn wën abun ë lueel. Ɛn wään, kaman, raan cɔl Kon Manyiɛɛr, ɛn cï bɛ̈n nya than piny ëlë. Jɔl akɔ̈k ku kuc kɔ̈k. Na nhial cï kɔ̈k jal thök tiɛt, ku löŋ ŋak wei kë cuk ë dhok. Acï be puɔl thïn yic, ënë kï jɔl wäär man aköl. Turalei kan ayek yök cï looi, ke ma padhïn ke kuany Turalei tën. Raan ë bɛ̈n ku le maktabi, maktab Madirei, maktab payam. Na payam kɔ̈k cï looi aɣeer, ë ŋa raan bï maktab kënë looi? Akɔŋ Ayar ka cie maktab looi. Cie lɛc den paan nyɔk. Ee kënë we ja kuany. Mike. Maktab tɔ̈ payam kën, na loi buk ɛn kën ya. Duben is done, Mike. Këdäŋ ready. Kënë we ja kuany. Këdäŋ. Raan maktab bɛ̈n looi. Duben is done. Ë maktab wa thɛɛr, yen a lueel. Acïn maktab bɛ̈n yam. Wok la ɣeer, wok la ɣeer ku wɔ luny. Ënë kënë yen ye than piny. Na ye luk këde tuel. An ee raan wään ŋiɛc yï thïn nɔm, ba gäk thïn Kiir Mayar. Aa yɛn acï luŋ wën tɛ̈tɛ̈n luŋ na cä tɛ̈n. Tënë kɔc nyï tui.